Ныр фӕндзӕм хатт Дзауы поселочы уагъд цӕуы физикон хъомылад ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕг Бежанты Зелимы номарӕн турнир мини-футболӕй. Ерыстӕ ныр фӕндзӕм аз фӕд-фӕдыл уадзы Дзауы районы администрацийы спорты хайад Джиоты Аликы сӕргълӕудӕй. Сӕйраг призыл тох кӕнынц дӕс скъолайы командӕ, уыдон сты Дзау, Цхинвал ӕмӕ Знауырӕй. Командӕтӕ дих сты дыууӕ дӕлкъордыл. Турниры финал ӕмӕ ӕртыккаг бынат бацахсыны сӕраппонд хъазт уыдзӕн дыууын ӕвдӕм сентябры. Турнир проходит спокойно, пока опять-таки играют пока групповые игры. То есть и пока такие самые серьезные игры у нас предстоят впереди. Все вроде нормально, все начинается вовремя, поэтому всем желаю удачи и успехов. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ турнир кӕй номыл цӕуы, уый Бежанты Зелим бирӕ кӕй сарӕзта Дзауы районы спорты размӕцыдӕн. Республикӕйы уӕззау рӕстӕджыты рӕзгӕ фӕлтӕры цайдагъ кодта спортыл, амыдта сын футболӕй хъазын. Ныр йӕ номыл турнир ссис республикӕйы иу сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Ӕрвылаз дӕр ӕм сӕрмагондӕй сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц республикӕйы скъолаты командӕтӕ.